Tapi nasaba engkannami Puang Allah Ta'ala memberikan penjagaan kepada kita, alhamdulillah. Ajja lagi bere-bere, justru Allah Subhanahu wa Ta'ala kawinkan kembali, nafalesi sumange'ta paimeng sibawa tubutta. Sehingga sebagai orang yang beriman, alhamdulillah, engkai iliseki syukuru'ta nasibawai sumpajang subuh berjamaah. Itu adalah salah satu bukti rasa syukur kita kepada Allah. Salam dan salawat kepada baginda Nabi Allah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Semoga insya Allah kita semua menjadi umatnya Rasulullah. Nasaba idi makkukkuro di lino hanya sebatas mengaku. Mengakuki makkukkuro umma'na Nabitta. De'gaga jaminang naweddikki lolongeng pengakuanna Nabitta matti ri esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala. Nasaba narampe anre gurutta to fanritai matti ri esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala, ternyata engka kelompok yassakkari mancaji umma'na Nabitta. Nabi yang langsung mengingkarinya. Makkeda, "De', mabbelleko, tenniako umma'ku." Pertanyaannya, kira-kira siapa mereka? Makkedaro anre gurutta, salah satu sekira-kira ro tanra-tanranna umma de' yang ngakui pole ri nabinna, iyanaritu ri wettunna irampe asenna nabinna, na de' muni hacciceng mua nassalawa lao ri nabinna. Orang yang akan mendapatkan penolakan pengakuan dari Rasulullah, yaitu saat disebutkan namanya Nabi dan dia tidak bersalawat satu kali kepada Rasulullah. Yakko tangkalingi asenna Nabitta, Pak, irampe sibole-boleki massalawa. Sekurang-kurangnya Allahumma salli alaihi. Magai nasaba nigi-nigi tau natuli irampewi asenna, mustiro tau irampe mappuji lao ri to maddampe. Kan begitu, Pak? Cobani yakko tarampe ro matteru baineta, mustiro mappuji to ero baineta lao ri idi, bahagia istrita. Apalagi yakko makkeda memenni, makkeda, "Sayang, saya paling sayang sama kamu, di mana pun saya berada, di situ saya sebut namamu. Saya bangun tidur, saya sebut namamu. Saya mau tidur kembali, saya sebut namamu." Oh, pasti ro mappuji lanro baineta lao ri idi. Tempedding yellau nabberang memenni nasaba pappojinna lao ri aleta, nasaba engkaki mappoji. Jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Semoga sekali lagi kita menjadi umat-umat Rasulullah yang bukan hanya sebatas kita sendiri mengaku, tetapi mendapatkan pengakuan langsung dari Rasulullah, dan pengakuan itu kita harapkan berupa syafaat dari baginda Nabi Allah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi. Sining tomatoa malebbikeng, sulu-sulu malebbikeng, jamaah subuh yang insya Allah pada engkaki riammasei ri Puang Allah Ta'ala. Pura ipahang sibawa madeceng makkeda, tungke-tungke parentana Puang Allah Ta'ala lao ri atanna, musti nawalai Puang Allah Ta'ala appalang. Setiap ibadah atau perintah yang Allah perintahkan kepada hambanya, pasti semuanya itu akan dibalas oleh Allah dengan ganjaran pahala yang besar. Termasuk tonniro puasa Ramalangnge. De'na mungkin Puang Allah Ta'ala naparentawi ro atanna yakko de'gaga balasannya. Termasuk puasa Ramadan. Kan kita tahu, Pak, barakka'na ro tau mappuasae ri lalenna uleng Ramalang, iyanaritu peluang dirinya masuk ke dalam surga lebih besar. Karena kata Rasulullah, keberkahan Ramadan di antaranya Allah buka dibukakan pintu surga seluas-luasnya. Jadi peluangta untuk masuk ke dalam surga itu besar. Dan peluang kita untuk dihindarkan dari neraka itu pun juga besar. Fa natutui Puang Allah Ta'ala ri lalenna uleng Ramalang pintu nerakanya. Dan begitu pula peluang kita untuk mendapatkan pahala yang luar biasa banyaknya, karena di bulan Ramadan, kata Rasulullah, dilipat gandakan pahala. Sunna-sunnae di bulan-bulan lain menre derajat mancaji farellu, menjadi wajib, fardu. Maka tafaigairo sumpajang sunnata, nasaba sumpajang sunna di bulan-bulan lain, tapi di bulan Ramadan dia naik tingkat menjadi fardu. Jamaah dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapi engka to farellu ipahang makkeda, nanigi-nigi tau de napasilennekeng parentana passompa naparentai Puang Allah Ta'ala, sebaliknya engka to pawale'na. Sebaliknya, Pak, kalau ada perintah yang Allah perintahkan kepada kita, justru kita tinggalkan, kita sepelekan, maka konsekuensinya pasti pun juga Allah akan memberikan balasannya kepada kita. Termasuk tonniro puasae. Nigi-nigi tau mappuasa, lolongeng barakka. Sebalikenna, nigi-nigi tau de nappuasa, engka to tu pawale'na. Ada balasannya. Disampaikan dari sahabat Abu Umamah, makkedaro sahabae, pura ciceng Nabitta, nacaritai kondisinna Nabitta. Pernah satu ketika Rasulullah bercerita tentang apa yang Nabi telah rasakan. Seddi wettu, iyaro Nabitta matinroi, memme tinrona, Pak. Tertidur lelap. Tappa tiba-tiba engka dua anak burane. Ada dua pemuda nafotoi Nabitta, membangunkan Rasulullah. Iyaro Nabitta tappa langsung moto ciceng, Pak. Pak, dua anak burane potoi. Walhasil Nabi tidak marah. Nasaba napahangiro Nabitta, iyaro potoengngi Nabitta bukan orang biasa. Pak, dena mungkin sahabat berani potoi Nabitta ri tinrona. Maka Nabi langsung bangun dan memahami bahwa ini bukan orang biasa, ternyata dua malaikat yang diutus oleh Allah. Kira-kira itu, Pak, yakko idi memme tinrota tappa langsung engka potoki. Apalagi carana mappoto, babba taliwa-liwai. Tadampengka maraja, banyak tu terjadi sekarang itu, anak-anakta matteddu sahuri hamma. Anu makessing mappoto to mappuasa bagus, membangunkan orang makan sahur itu luar biasa pahalanya. Tapi yakko carata toro yang tidak mempunyai adab, mancaji to anu maja. Pak, makkedai to panritata, anu makessing mufegau, tapi mufegaui anu majae, artinya kebaikan yang kita mau lakukan, tetapi kita laksanakan dengan cara-cara yang tidak baik, maja to itu lao-laona. Pappada tiako matteddui, wuh, apo mija'na tommi kada malleppo sedding, toae nataro. Segala rupani nagorang. Bahkan tu biasa engka narenreng sengnge, tigangngare siseng, ini gangngare siseng nala. Nagenrang, nagenrang, nagenrang. Sisenna temmoto, alena lo matinro. Saat bangunnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, moto'na pole ri tinrona, nappa makkedairo malaikae, makkeda, "Ya Rasulullah, naik engkau di atas bukit itu. Enre'ki ri ase'na bulu'e." Dan gunung itu sangat terjal. Makkeda Nabitta, "Pekko ga carana menre yase?" Namaressa tawita tu bulu'e, nasilalukutto kasi moto. Bagaimana bisa saya bisa naik di atas gunung yang terjal itu? Aga naseng malaikae, laonoha. Nanti kami bantu dari belakang dan insya Allah mudah-mudahan Allah mudahkan." Laoni kasi Nabitta mempe, Pak, makkalolo. Lettu'na di ase'na bulu'e, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mendapati suasana itu sangat gelap. Liwa pettang kapo'e. Tidak ada cahaya sama sekali yang Rasulullah lihat. Mapettang kapo. Lettu'na yase, nangkalinganna engka teriakan, ada teriakan, engka to gora. Liwa batena gora. Anrasa-rasangeng mesti diangkalinga ro gora-gorana, Pak. Makkutana Nabitta, "Wahai malaikat, teriakan siapa yang saya dengar ini? Manrasa-rasa tawwa kasi wangkalinga. Belum pernah saya mendengarkan teriakan penderitaan sehisteris ini. Nigaro sitongenna kasi, siapa mereka?" Kata malaikat sejenak, Pak. Malaikat sejenak terdiam. Matanai mappebali ri pakkutananna Nabitta. Naulassi Nabitta, "Siapa teriakan itu?" Mappebalini malaikae, "Taddampengka ya Rasulullah, teriakan itu adalah teriakan yang berasal dari neraka." Bebbe wae matanna Nabitta, Pak. Berkaca-kaca matanya Rasulullah, nasaba nekke taurangi ro Nabitta, jakkammeng ero sammengnge, sammeng anrasa-rasangengnge berasal dari suara teriakannya, siksaannya umatnya di dalam neraka. Fallalo sayanna Nabitta, Pak, sammennami bawang nangkalinga, nekke taurangi ro sammengnge berasal dari umatnya dalam neraka. Maka singkat cerita, jamaah dimuliakan Allah, digiring kembali Rasulullah untuk melakukan perjalanan, difallalessi Nabitta, kada salaini tonrongnge. Nah, tibalah Rasulullah dalam satu tempat, pole mabela Nabitta, engka seddi tau, Pak, dari kejauhan Nabi melihat, engka seddi tau igattu tabbale, ajena yase, ulunna yawa. Dan manusia yang tergantung itu digattungi pole Puang Allah Ta'ala bukan dari tali rapia, tinna rumpu Jepang, bukan pula tali nilon dan sebagainya. Tapi tali aga pale yasseorang ro ajena igattungengngi. Ternyata, jamaah dimuliakan Allah, tali yang untuk menggantungnya engka tu ure-ure ajeta imonri, Pak. Ada urat-urat yang besar itu di belakang kaki kita, di atas tumit itu yang di belakang. Iyaro ure-ure. Itulah oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, nagettengi Puang Allah Ta'ala, dikeluarkan, dijulurkan sampai memanjang, gangkanna nawedding yasseorang ro tauwe. Bayangkan nih, Pak, magaro anrasa-rasangenna. Ajja lagi gatti, ifetti lagi biasa, tappa langsung sena, mamengnge seddi tu appaneddingnge. Magani yakko iyaro igetteng, dijulurkan keluar, lantas itulah yang menjadi gantungan orang itu. Nah, ternyata ri wettunna igattu, jamaah dimuliakan Allah, tapputara-putara iyaro tauwe. Pole mabela to naita Nabitta iyaro timunna ro rupa tauwe, Pak. Orang yang digantung tadi itu, Rasulullah melihat mulutnya itu sobek sejadi-jadinya. Maranrang, makae-kae ro timunna, Pak. Dan mengeluarkan darah yang segar. Messe babbuana Nabitta, makkutani Nabitta, malaikat, niga siro kasi'na bah, liwa panrasa-rasanna wita. Igattu tabbale'ni, paggattunna ure-ure ajena, timunna maranrang makae-kae, keluar darah yang segar. Nigaro sitongenna kasi'na manrasa-rasa wita. Siapa dia? Sejenak kembali malaikat itu, Pak, terdiam. Maittaro malaikae mappebali, Pak. Makkutana si Nabitta, "Siapa dia?" Makkedaro malaikae, "Ya Rasulullah, sitongenna iyatu rupa tauwe taitae, Umma'mu ri lino. Wah, nangkalinganna Nabitta makkada umma'na iyaro igattung. Langsung Rasulullah tersungkur. Mate rasa Nabitta, de'naga sumange'na. Fallalo napojinna ro nasayanna umma'na, naitai makkada, "Oi, anrasa-rasangenna pale umma'na." Nabi langsung tersungkur, Pak. Bebbe wae matanna, Nabi menangis sejadi-jadinya, gangkanna Nabitta makkutana paimeng makkeda, "Aga memeng kasi napegau ero ummakku, namakkoro lanre'mi manrasa-rasana kasi? Apa yang dilakukan umatku itu? Naliwa anrasa-rasanna ita." Aga naseng malaika'e, "Ya Rasulullah, itulah gambarannya umatmu di dunia yang menyepelekan, meninggalkan ibadah puasa." Jamaah dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, ajja lalo engke tasepelekan, tacapa-capa itu puasae. Jangan kita menyepelekan ibadah puasa. Memang tongeng engka mega barakka nalaki Puang Allah Ta'ala yakko ipegau'i. Tapi yakko engka isepelekan, icapa-capa puasae, ditinggalkan ibadah puasa itu, demi Allah, Allah akan menyiapkan siksaan yang lebih besar lagi. Apa engka mettoha tau, Pak, diparentani mappuasa ri Puang Allah Ta'ala, engka mettoha tau nacapa-capa mettoi, pappada mettoha sedding, de metto gaga pappaneddinna elo mappuasa. Ada itu begitu. Engka to tau mappuasa si, sitengnga-tengnga si. Taddampengka maraja, pernah saya dapatkan, mohon maaf, ibu-ibu. Tangngassoi uruntukengngi alena minungngi air gelas di munrinna tokoe. Tappa wasekka, "He, de tappuasa, Pung?" "Iye, Pang Imang, de wappuasa." Wasengngi alena halangang, apakah makkunrai kan ada itu uzurnya perempuan de nappuasa. Bara halangekki, pakkada de, Pang Imang. Kada, "Maga pale de tappuasa?" Aga naseng, Pak? "Denre pa wattu lili sappa talekko, dega nasisoso, madekkaka, Ustaz." Bayangkan, jamaah dimuliakan Allah, gara-gara talekkomi bawang nasalai puasana. Nah, orang yang semacam ini, hati-hati. Nacapa-capa iyarega nasepelekaro puasana. Maka sekali lagi, jamaah dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, mari kita manfaatkan perintah puasa ini untuk mendulang keberkahan demi keberkahan. Nasaba ternyata yakko engke ipegau, engke Puang Allah Ta'ala nawalekki appalang, barakka. Tapi sebalikenna, nigi-nigi tau sepelekang, capa yasengnge puasa, de napegaui puasae tanpa uzur yang syar'i, maka siap-siaplah mendapatkan konsekuensi balasan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sebagaimana Allah perlihatkan gambarannya, iyanaritu tau igattung tabbale ajena yase, ulunna yawa, dan digantung itu berasal dari urat nadi kakinya dan mulutnya sobek sesobek-sobeknya dan mengucurkan darah segar. Semoga Allah Subhanahu wa Ta'ala napappahangngi akkaletta, naweddingngi bettu ri laleng atitta, dan insya Allah faggangkanna ifaddufe dalam amal ibadah, khususnya di bulan Ramadan. Semoga Allah Subhanahu wa Ta'ala nawerekki ajappa-jappang, adisi-disingeng. Semoga Allah Subhanahu wa Ta'ala najellokekki laleng malempu, laleng macinnong, sarekkuammengngi sisa Ramadan, ya, kurang lebih 20 hari lagi, kurang lebih, kalau bukan 20, 19 hari ke depan. Mudah-mudahan naweddingngi kita selesaikan seluruh rangkaian-rangkaian ibadah puasa di bulan ini, di tahun ini. Sarekkuammengngi faggangkanna, insya Allah kita keluar menjadi pemenang dan diberikan hadiah yang paling mulia di sisi Allah, la'allakum tattaqun. Amin ya rabbal alamin. Demikian barangkali, jamaah dimuliakan Allah. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Taddampengka maraja. Wabillahi taufiq was sa'adah.